no tšau. Vaata, spirituaalsus mõeldakse tihtipeale, et see on hästi puhas ja siin ja kõik spirituaalne inimene ei käitu kunagi ülekohtuselt. Jah, spirituaalne inimene ei väärkohtle teisi. Jah, et tekib spirituaalne ego, aga samad nii-öelda erinevad taktikad ja kuidas kasutatakse nii-öelda, saab kasutada vägivallana või väärkohtlemisena ja inimesed arvavad, et see ongi nii need asjad käivadki. Ma räägin mõnest olukorrast, kus seda kasutatakse või kus seda tehakse, nagu tüüpilisemad olukorrad. Ütleme näiteks, et ma teen midagi või keegi teeb sulle midagi, jah. Ja ta teab, et see sulle ei meeldi, see, mida ta teeb. Aga ta teeb seda sellepärast just, et äkki näiteks sind kiusata. Nüüd ütleme, et ta lõhub midagi ära, mis sulle olulist on. Ja nüüd sina saad kurvaks, hakkad nutma või saad pahaseks ja siis saad pahaseks ta peale ja siis ta teeb sinu sellest reaktsioonist teeb probleemi. Nagu et sa niimoodi reageerisid, nagu sellest teeb probleemi. Mitte see, mida inimene tegi, ei ole probleem, vaid keerati sinu reaktsiooniks. Ühesõnaga vastutus lükati ära enda pealt sinu peale. Igaüks, need on sinu emotsioonid ja sina pead nendega, see on sinu maailm, sinu emotsioonid. Ja. Selline kius, sellised kiusatakse, see on nagu, see on juhl, see on nii ebameeldiv, kui seda tehakse. Või teine asi, sa tead, et sulle valetati näiteks või midagi peteti ja siis teine inimene, siis sa kutsud selle välja inimese või pöörad sellele tähelepanu, siis kõik on sisemaailma peegeldus ja see oled sina, keda sa näed. Mina ei ole midagi teinud, lükatakse jälle vastutus minema. See on sinu maailma peegeldus, kuigi reaalselt sa näed, et inimene teeb midagi või sul on väga tugev aimus, et ta teeb. Ja siis sa ütled talle seda ja tema ütleb nii, et see on hoopis sinu probleem. Sina näed ennast, sina oled hoopis selline ja pööratakse ümber. Jälle sina oled süüdi. Või selline, kus sul ei tohi olla eelistusi. Ja, et ütleme, et kui sulle midagi ei meeldi, kui sul väljendad oma eelistust, et sulle midagi ei meeldi, siis sa ei ole, ma mõtlesin, et sa oled ikka kõrgemalt arenenud ja ma mõtlesin, kuidas nii? See on sinu probleem ja see on sinu probleem. Sa ei ole piisavalt spirituaalne. Mina lähen nüüd bordelli. Kui sulle see ei meeldi, siis sa ei ole spirituaalselt arenenud. Kui sul on see eelistus, et su kaaslane ei käi bordellis. Sa ei ole vaimselt kuigi kaugele arenenud. Või mis?
see reaktsioonist probleem, see on üks, mõni oskab nii hästi provotseerida, nagu mõni oskab nii hästi. Ja siis, kui sina reageerid kuidagi, siis on probleem, siis saadakse kinni ja hakata sellest. See on päris hea taktika. Kõik.